Фермерон хӕдзарадты райрӕзтӕн сӕрмагонд грант программӕ Агростартап-ы фӕлгӕты Цӕгат Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады чи фӕллой кӕны, уыдонӕн аразынц ног фадӕттӕ, дӕттынц сын ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Снысан ӕй кодтой 2010 азы. Ныртӕккӕ фермертӕн сӕ бон у паддзахады ӕххуысы фӕрцы хъӕууон хӕдзарады къабазы кусын. Йӕ хӕдзарады райрӕзтӕн Гусаты Хъазыбег хъӕууон хӕдзарады министрадӕй грант райста. Самал кодта стуртӕ дзидзайы куыст кӕнынӕн. Фермеры фидӕны фӕндтӕ базыдта Дзадзойты Фатимӕ. Ацы фермӕ Нартыхъӕуы куы фӕзынд, уӕд ӕй афӕдз нӕма рацыд. Йӕ хицау Гусаты Хъазыбег хи хӕдзарад байгом кӕныныл рагӕй архайдта. Цалдӕр азы размӕ бафӕлвӕрдта зӕххы куыст кӕнын дӕр, фӕлӕ йӕ фӕнд нӕ фӕрӕстмӕ. Боныхъӕды аххосӕй тыллӕг нӕ радта. Лӕппу йӕ къухтӕ не руагъта ӕмӕ йе ргом аздӕхта фосдарыны куыстмӕ. Йӕ уӕндон къахдзӕф рауад ӕнтыстджын. Картоф куыст кодтам мӕнӕ не мбӕлттимӕ. Мӕ загътам, мӕнӕ фоскуыст кӕнын райдайӕм, зӕгъгӕ, уый тыххӕй мӕ фадат дӕр нын уыдис, мӕнӕ фермӕ дӕр, зӕхх дӕр, мӕ уый тыххӕй не ргом раздӕхтам фосырдӕм. Хъазыбег фосдарынӕн бынӕттӕ самал кодта, фӕлӕ стуртӕ цӕмӕй балхӕдтаид, уыцы фӕрӕзтӕ йӕм нӕ уыд. Уӕвгӕ фӕллой кӕнын кӕй уарзы, уый не мбӕхсы. Йӕ уавӕры тыххӕй радзырдта республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барисӕн. Прием уыдтӕн Джанаевмӕ, мӕ уый фӕстӕ мӕм Минсельхозӕй фӕдзырдтой, мӕ бацыдтӕн, мӕм загътой, цы гӕххӕттӕ хъӕуы ӕрӕмбырд кӕнын, мӕ бацархайдтон, мӕ хца мын радтой, мӕ мӕнӕ ацы стуртӕ райстон. Дзуапдӕттӕг министрады специалисттӕ Хъазбеджы сразӕнгард кодтой грантты программӕ Агростартап-ы бацархайын. Ӕххуыс у хъӕууон хӕдзарады чи фӕллой кӕны сӕрмагондӕй уыдонӕн. Нӕлгоймаджы къухы бафтыд 3 800 000 сомы райсын. Уыцы фӕрӕзтӕй самал кодта дыууын иу стуры. Куыстуат цыбыр рӕстӕгмӕ рӕзты къахыл ныллӕууыд. Ӕрмӕст Хъазбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ холлаг кӕм амал кӕна, ахӕм зӕххытӕ нӕй. Ныридӕгӕн фермӕйы фӕзынд 11 роды. Фосдон кӕдфӕндыдӕр у зылд ӕмӕ хӕрзӕфснайд, хосдон ӕппыныдзух дзаг. Хъазыбег куыд загъта, афтӕмӕй фос дары дзидзайы куыст кӕнынӕн. Сты местное направление. Ӕхсыр кӕнынц, фӕлӕ ӕхсыр афтиддӕр сӕ родты фаг йеддӕмӕ нӕу. Нырдӕм цас рӕстӕджы дӕргъы сты? Райстам сӕ мӕнӕ ног азы. Ног азы райдиан. Фидӕны Гусаты Хъазыбеджы фӕнды ӕхсыры куыст кӕнын дӕр. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕрбаласӕггаг продукцийы хӕрзхъӕддзинад фылдӕр хатт хорз нӕ вӕййы. Уымӕ гӕсгӕ йын йӕ бӕрц фӕкъаддӕр хъӕуы ӕмӕ нӕхимӕ уагъд ӕхсыр ӕмӕ ӕхсыры продукттӕ уӕй кӕнын адӕмӕн. Дзӕдзойты Фатимӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.